lake, te asil a-stamp abang lake. Kachonghu atum ke. Kachonghu atum. Ajat ta tiar pu hai. Labang ke, ta nelitum fake problem hai. Ala abang ke, ake ekdom 100%. Council along file put up nai mati. Order issue ulai pulo tangte application do-i. Do-i. Application dopo, la issue let do-i, issue a-date do-i, lapen kadokave file damji, file damdet pen EM revenue abang approve ji. Approve det office secretary order paklangji. Pute application do ma. File ke-move do ma. Approval do ma. Record ave, council record do nai mati. Record ave. Lasi jongsi alangtum jitu la order ke-ulai atum application kipi, application ke-receive, file ke-put up, laso nangchepaklang nangkok puno ke. Kali put alangtum abang ke la mat ba kapaklang abang ke lake nong ke jail dam, nelitum FIR lodge po mati. Si kachonghu pu atum ke sonsuri akam nang klempo. Seta abang kachonghu ateng pen ke itum ta government procedure do mati. Laso procedure along jongsi damde pute lake order ke son type seal pine ke lake thengpo, pinpo. Seta lasi hala Naga atum aphan ta kipu kangtung lahenlo. Latum ta chini Karbi Anglong Autonomous Council ke longle ahemphu ke council. Lapulo tangte labangso alongle ke-endunji pulo tangte ladak ke authority, dei, authority, authority pen along vangvek nai, ta latum vangve. Labangso order ahok ma kalima pu ta latum ta verify nangkurire. Patta ta ahok ma kalima ta verify kurire. Amatsi latum abang ta theklok lote te kroi aret. Lasi dak abang ke kenamdun atum ta aduk do. Kejor atum ta aduk kedo kali. Isi bak pathe longlok pen Karbi Anglong arlo longle me-o, longle thetan, labangso adim along aphu nang kachibi aphan, ake nangchibi aphan abangsi isi ma isi, isi ma isi kapathe pen keklem pon. Lason ta do, lasi kipidun atum pen kenamdun atum, latum adai homan. Lasi itum lason abangphu atum aphan abang ke itum jinso ponno, kenam atum aphan jinso no, kejor atum aphan jinso no, order pi atum aphan jinso no. Lalo. Lasi adai isivet. Aron chini peme, CM atum aphan chini, EM atum aphan ta chini. Pipo, ansi ba council vang pen lahai order ahok ma ho. Pungnar ju vang aphan vang, bilo vangve. Lasi chiri pharo pharo longle nam pulo tangte 1 bigha, 1.5 bigha, adha bigha pu alam kali mati. Lasi labang ke kenam atum pen kejor atum ta adai homan lo, si hini atum aphan jinso thai re. Sir, thek kejutsi non nanglitum kipu ateng pute lake council apharlo kachojor abangphu lake konji. Aron dokok ke. Sorkar atum abang adai ken dokok mo dei, nelitum finding kuripo, komat abangphu si so kam klem ma, laso amonit against nelitum FIR lodge po, FIR lodge lote police atum neppo, police atum nepdet lote jail thappo, bisar po. Ke bisar atum ke abang judicial court dokok lo ke. Jail tong damji ma, fine tong pinai ma, ma life imprisonment ma, ba 10 years ma, 3 years ma, 4 years ma, ba compensation pinai ma, lahai abang hadak judicial court asor si tiar po. Te nelitum ke FIR lodge po, amonit abang police aphan neppo, jail bengpo. Ke bisar aron ateng si, nang bisar ponpo he. Bisar ajakong atum along le mati.